Dak 6 leh kim a git tawh kiton in i kikhopna hun patvai la sawm i tin u. A masapen in Pathian kiang ah kikolsakna ei neipiak dingin WCO chairperson Nu Hoinu ama i vak ko ahi e. Lalpa âng ah kun in pauchapna nei ing ti. Lungsiatna le zangaina dim Lalpa, nangma'n tuni tak hun, hun pha lei pia, khawtâng ate hitaleh kochuam sung ah le mimal ah le Lalpa, buaina neilo, la ho inte a zuan kit thei ding ah la chate lei puikhawm tâk ziakin a masapen in la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tuzan hun ah ka kimatsakna ding haw, la chawihoina la hung sa dingte hitaleh Lalpa, la thuhing hung simdok dingte haw le nangma'n hung dinpi inla, la Thagau Thiangtho in thil bangkim ka hinau ah nangma lopina chang thei dingin Lalpa, nangma'n la Thagau Thiangtho in ei umpi dingin la panpina ka hung don ahi. Chun la thuhing gen ditu ngei le Lalpa, nangma'n hung dinpi thak kit inlang, la chate ngaithadawk a na chute haw â ding ah Lalpa, lawkna tamtak ka mu theina ding un, ka het theina ding un nangma'n ei umpi ah, Lalpa, ka lungthimteu subuaitu umlo ah, sunglam leh pawlam ah chawkbuaitu umlo ka hunteu ka hung mat tung theina ding un, la thuhing gentu ding ngei le nangma'n a thak tak mai hung umpi thak ding la panpina ka hung don ahi. Tu sun sun i tum ah ka sep ka bawlnateu nangma'n la Thagau Thiangtho lei umpi ah, nitâk pha lei pia, la kiang in kipâk thu gen in, zia haw zosia chu ka Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Amen. La pute'n la pani kizom a sak ding ah la hawl unla, zia masang ah chun tuni tak ah i kimat ding dan tângpiu hi, i kimat ding dan uh tângpi hi, min a zong in ke lo ding ahi ziakin, a tângpi suklatna chomchan vak nei masang ka. Thagau ah kisukhal thakna program, 14 August 2026, Friday nitâk. Puitu ahileh Pu Kapbawi hintin, program honna ahileh Upa J.S. Kailal. Zia zaw tak chuleh thupuan hun um intin, thupuan hun zaw tak chuleh Reverend Doctor K.H. Khaizakham, speaker dipau in a hun ei lâkpi ding e. Zia masang ah chun ama hung kitonpi Evan Obed Lelet in Pathian chawihoina la ngainop um tak, thiam tak a ei hung sakpiak ding ahi ti kha i vak suklat masak uh hen la, thugenna hun zaw tak leh hun khâkna hun mang i tin, zia chu i khopnau zo mai ding ihi. Awle, tu'hin a kizom in Pathian chawihoina la pani sa i tin u, pungpute, la pute, amau zia hun chu i vak pedok ta hi. Jesu min kinei zing hitiu, la number 32. Lungngai genthei chate haw'n, lungmuannate hun pina, khoi mun in le kinei un. Min hoi pen lut tak chu, Jesu min kinei zing hitiu. Thaw gual in a ginum hi. Thepna'n ei tum kîmvêl phet le, a min thiangtho ko hitiu. mai chun. Lungthim kipâkna ei pia, lungsiat khut in ei tuk thet le, pâk la kam in a dim hi. Jesu min in pauchap hitiu. A keng bul a bokkhup in, van a Lalpen khuksak hitiu. I zotnau i tun phet le, Jesu min hoilul tak mai chun, lungthim kipâkna ei pia, lungsiat khut in ei tuk thet le, pâk la kam in a dim hi. Jesu min in pauchap hitiu. A keng bul a bokkhup in, van a Lalpen khuksak hitiu. I zotnau i tun phet le, Pathian in ei hepina a lopi hi, la number 52, 52. Migilo hing tâk lo malei zawl zing se. thei hi. Tui zosia'n ka gitlo a sil thiang thei puai. Gan tamtak thisan in ei tan thei diak puai. Lal Jesu thisan i kithoinau ahi. Gitlo zosia na lo in ei hi dam thei. Khawvel tanpa kiang ah kumkhua lopina. Lei leh van mi zosia'n pe chiat hitiu e. Ama'n ei hi dam ziakin ka kipâk hi. Kumkhua in mitin in chawihoi chiat hitiu. Tu'hin chanchinpha kipâk um a tung tai. Ni vâk hoi a suak tai, ama i mu tau. Gam tin a pat nam tin hung khawm intin u. Van Lal hi chawihoi in kipâk ma ma na. Khawvel tanpa kiang ah kumkhua lopina. Lei leh van mi zosia'n pe chiat hitiu e. Ama'n ei hi dam ziakin ka kipâk hi. Kumkhua in mitin in chawihoi chiat hitiu. Tu'hin chanchinpha kipâk um a tung tai. Ni vâk hoi a suak tai, ama i mu tau. Gam tin a pat nam tin hung khawm intin u. Van Lal hi chawihoi in kipâk ma ma na. Le, i kikhopna ban a chia ta zel i tin, tu'hin i program a bul a pat a tawp chan ah lawting tak ah a chia zom theina ding ah a honna i neipiak dingin Upa J.S. Kailal i vak ko tau ahi. Kipâk a um a, hun sawt tak ah kipat ah program i la guanggal uh, a thu mai ah i la zikteu a tak ei chansaktu Pathian lopina i va pe masa hen la. Tun tak i program mat ding uh hi banner in a kitâk nai pua, himaleh hawngdok tho tho ding hi, banner le hung siam ah hung tâkdok tho di hiu ti ka vak genlat masak hi hen la. I thupiu hung sim lang ing ka. Timothi thot ni bung 2 châng 19, himaleh Pathian thu kingakna suangphûm chu a ding zing hi, zia teptena hi a nei hi, Lalpa'n ama âte chu a hei ti leh, kuale Khrist min lam tapo in gitlona taisan hen ti hi. Lalpa'n a thu chan chiat malsawm piak hen la. Tun tak ah hin keima upa hin kochuam kisukthakna program tarik 14 a pat 16 chan mat ding ah i la guanggal uh, a thupi Lalpa'n ama âte ahi ti speaker ding Reverend Doctor K H Khaizakham le solo le seminar speaker Evangelist Obed Lelet Guite ti hi keima upa hin tuni tak kipat a tawp tiang ah thagau lam malsawmna tamtak dong ah i mat theina ding un Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in ka hong ta ahi. Pauchapna nei hitiu. Lalpa, tun tak hun in kochuamte kisukthakna program ti ka la guanggal uh leh pentui mai ah ka la zik uh, la kiang ah bangzat vei hem zia hunte mat theina ding ah ka la dot hunteu lei puitung tâk ziakin, Hallelujah, pâk tâk Pathian, la min ka hung chawihoi in la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tun tak hun ah hin program ka hung pan tau a, ka lak ua nang hung pang inlang, la thagau in na hung sêm inlang, thagau lam kisukthakna program poimaw tak hi lawting tak ah ka mat zaw theina ding un, mitin lungthim ah nangma'n thu hung gen dingin la umpina ka hung don ahi. Ka program sung ua ei chawkbuai thei zat chuam chuam lak ah nangma'n ei veng ah chawkbuaitu umlo ka programteu ka mat zaw theina ding un la khut hat ah kipolsak in, ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. Chan chu a aw. Ale, a ban chi zom zel i tin, tu'hin thupuan hun a lut di tau a, kihetsak ding ah kul leh poimaw um ahileh thupuanna hun tu'hin vak hung i tiu. Nitâk pha, Pathian in nitâk pha ei pe kit a, tu nitâk ah i programteu kâl khat, kâl ni, kâl ni, tha khat phial ahi, masang kipat ah program a la kisiam local leh nu leh pate'n kochuam â ding program a la kisiam buaina bangma umlo ah hun pha ei pia, hun pha ei pia hilo ah, ama ho in thiangtho a chia ut taphotte â ding ah damna hun thaveng ei piak ziakin Lalpa chu lopina chang hen la. I hotute, i thugentu, the soloist leh seminar speaker, Evangelist Obed Lelet Guite hi i hotupa Reverend Doctor K H Khaizakham, amau le mun tin gam tin a la kimangcha in zia hun sung ah hin gim tak leh chawl tak ah la kimang ahiu a. Himaleh Pathian in a hunte a hung puitung in i lak ah a hung pang thei ziak, tun tâk ah pang thei ta ding ah Pathian in ei kimukhawmsak ziakin Pathian chu lopina chang hen la. Chun amau hi chibai i bûkna'n leh welcome, kipâk ma mau i etsakna ding un i khut changlam chiat u vak tung i tiu e mipite. Kipâk a um e. Tuni tâk i program siam hi i la gen gen a, mimal in le pauchapna i la he, kikhopna le i la gen gen a. Ahinla nu leh pa bangzat hem, khanglai bangzat hemte'n i ngaikhawk lo khâk diu lau a um ziakin thachialna khatvei hung bawl kit ing ka tin. Hun hi kimu bêk bêk lo ahi. Mihing i dam mai mai hile kimawk mu mu hilo ahi ti kha ngaitua thak hitin. Zia sâng ah chu ziate khel lam zia ti gual special program hun hi, bang di gual in guanggal le hinle i mu theilo hun ding um tho tho ding hi. Bep lo ah chun tulai tak ah i hotupa hi, ngai ma ma in ko ko zing le hinle ama hun tawh, ei hun a kituak lo ah ko khâk thei ahi ziak ah chun ama hile tu hun chet a hin a hung kiman ahi ziakin ama a timing hile ama kiman di hun ah thil kiguanggal ahi ziakin ama'n hi chu ei kochuamte va kikoichuam nailo in doisakna bik ziak ah zia gual hi ei piak ahi. Ningkum masa ah khan ti gual program hun khatvei camp i la nei u. Zia hun ah khan le ama nasatak in kochuamte ei lainat dante kha i mu a. Zia hi camp retreat ti hem, camp vak taw thâk kitna, vak lung et kitna le hi khol lo dingin, himaleh vak kisukthakna, zia camp kha pansan hi talo ah vak kisukthakna program i mobile khu a hung bei phat leh a bei lam khu he man ngai pua, kin a kin i neilo le mi a bat i la charging i bawl sek a. Zia ti gual gual kha Pathian thu leh i ngaitua ngai ahi. Ziak ah chun i hat pua nang, la khuti, la khuti, nang la khuti tina hilo in, a hat laite kha le kisukthak a poimaw a chun, kua tawhbang thagau lam ah a la kisui kha pal ti dem a la kithawt ta le um ngei ding ihi, ei le ihi ti gualte khan la kisiam thakna hun, zia hun hi lopi tak mai ah i mat ding ahi ziakin, tarik 15 hi government holiday ahina tawh kiton zia haw hi tawh pan advantage la a ti gual hun hi program hung kisiam hi ti kha mipite'n a vêl a vêl ah i het lo a la hi chun le he thak kit in, tuzan hin tawm thim maleh hin zing Kiginni zingkâl nitâk sûn a um a, hun thum a um a, Pathian ni zingkâl sûn nitâk program hun thum umna lai hi. Zia kha zia hun sung ah chu bang hem khat bêk eima ding ah phatchuamna khat bêk mudaw go tei tei dingin, pauchapna tawm mipite a tam thei pen a la kisa a, a hun chet chet ah hung tung chiat dingin Pathian min in ka hung chial hileh phan e, a vêl a vêl in. Zing ni thailam hi i program hi hun hung kibichil zaw ding ahi ziakin, dan a khan lekha pakhat a hung lut a, beigual tawh kisai a hung sim kha zing ka tawmcha hi. To the Chairman, Secretary, Tualsung Kochuam Committee, Evangelical Organisation Church. A masan i Lalpa Jesu min in chibai ka hun bûk hi. Tukum beigual tha a hung tun kit tâk tawh kiton in, kochuam tin in i mat thei ding uh beigual thupi panpitu siam ahi. Nang uh kochuam â dingin zia hi ka hun thot uh ahi. Tukum i khawmpi thupi Pathian gâlvan ah chun kivan un ti thupi hi tawsai san in, kineppi um tak ah sêmtute leh hotu khenkhat, Reverend Doctor Kaitinkap Vaiphei, Reverend S L Minlun Neisial, Reverend T H David Vaiphei, Mister Siamzalam, Reverend Kevin Manglun, Reverend P H Kaiminlian, Reverend Lunneilal, Reverend Lamlalmuan, Reverend S Joy Vaiphei, Pro Pastor S L Minlun Seldo, Mister Gideon Phaltual leh Missus Angela Lamneibiakte'n zia thupi 12 te hi ei hun zik piak uh ahi. Zia thupi hung kizikte hi Kigin nitâk, Pathian ni zingkâl nitâk, biakin kikhopnate ah thupi genna ah mat ding leh nitâk in venate ah mat phatchuampi thei ding ah hung kiguanggal ahi. Kochuam tin in tukum beigual sung ah Pathian vethâkna thak dong chiat dingin Pathian gâlthuam ah kithuam thak thei chiat dingin Lalpa'n hun maljawl zing ta hen. Lalgam a la seppi Reverend Doctor Robert Haunamsang, Director of Ministries a kiti zia pen hi lekhabu copy 30 hem a hung piau a, zia pen khu local in le hung kitâkdok nailo hi ziakin program hi, zia program zaw lam phat tak uh leh nilai zan lam leh thil um ni dan hung ki final bep ding ahi. Zia tawh kisai chin, Thasina 11 i piaklutnau lekha hung tung kit a, detail in hung puang dang ka tin, ei veng, Vengnuamphai â ding a January a kipat a July tiang ahi. July tiang ah chun 40,09,231, lakh 49,931 zia hi ei un i tuakdaw hi. Ka u het khil lo hile tu leh tu dinmun ahi, bial pumpi eu hi tu tiang July tiang ahi, 11 a pedok tam pen ihiu ti chu kochuam mipite het ding ah ka hung puang kit hileh phan e. Ka kipâk e, gen khial gen ting la umna dan phat leh gen khawm kit nai tiu. Awle, a ban ah chia tha zel hitin, tu'hin thugentu i ko masang in, Evan Obed le le tin, ama hi soloist le hi, seminar paper le lâkpiak ding ahi ti kha, tu ma ma khan i vak ngaitha zo tau a. Ama'n Pathian chawihoina la hoi tak mai ah i hung sakpiak ding ahi, i hung sakpiak zaw pat phat leh thugenna hun a lût ding ahi ua. Zia ding ah chun tu'hin ama pâkna la ei sakpiak dingin ama i vak ko tau ahi. Lha pha, lha pha i mi ua hatchungnung Pathian a vêl thangvahna chang hen. Ka kipah e. Pakham, ama in pa in jal a, Vengnuamphai khawsung leh vengsung houbung sung ah kei zong phat mang thei ding leh vahchoi la sa thei ding a ka um zia in a vêl in Pathian ka thangvah in, tuni zan Pathian vahchoina dingin, Vaiphei pau ah chun Jesu la gam la tun phat ti ahi, Thadou version a hin sâng ka ti. Pathian vahchoina dingin, Jesu na gam na tun tiang ni hi zing in, ti la hin sâng ka ti. A sâng hat zep sa. Ka khualzinna sapsetna mun, lungdon tuisa le kinawng, panpi ka ngai ka lhandampu, nei hin hu in. Jesu la gam la tun phat le, nei he zing in, i se sawn se a sâng ta lawi, ka do zo pua ka Lal nunnem. Jesu la gam la tun tiang le, nei he zing in. Ka dam sung ni sawmcha ahi, hetlo ka in zan mu le, siatna meipi zing nawi za hin, nei hu hing in. Jesu na gam na tun tiang le, nei he zing in, nei se sawn se a sâng ta lawi, ka do zo pua ka Lal nunnem. Jesu na gam na tun tiang le, nei he zing in. Ka dam sung ni khuaman ding dan nei hil zing in, lhandampu. Ka phat hoi hi nangma dingin mang ta ka ti. Jesu na gam na tun tiang le, nei he zing in, nei se sawn se a sâng ta lawi, ka do zo pua ka Lal nunnem. Jesu na gam na tun tiang le, nei he zing in. Leiset lopi na haw sâng in, na hoi ziak a lungsung a. Sapsetna ling lukhuh zong su, khuh zong le chun, Jesu na gam na lhun tiang le nei he zing in, lei sit sawn se a sam taloi, ka do zo puai ka Lal nun he. Jesu na gam na lhun tiang le nei he zing in, Jesu na gam na lhun tiang le nei he zing in. Lopina Pathian chang ta hen. A bul a pat Pathian chawihoina la i sakte leh tu hung kisa haw zosia chu Lalpa ma-âng ah gimtui in tung to ta hen la. Tu'hin i program a ban uh chia zom di hi, i thupi a lût ding i ta. A masa'n mipite request ka vak bawl nop chu, i thu ngaithâk ding pen hi kihong tak in, lungthim kihong tak in ngaitha chiat dingin i vak kichial a. I tam leh tawm chu thu chuam hi hen la hileh, lungthim kihong tak ah kei â ding ah bang kigen hem ti hi ngaitua kawm in, kihong tak in ngaitha dingin i vak kichial u. Chun, tu'hin speaker, Pu Reverend Doctor K S Khaizakham, ama hun pe ding ihi. A bul ah kipat a tawp chan ah kipadam lo hial ah, a doi gual tak ah ei mat piak dingin a khut in i kidok tau hi. Kipâk um ma ma, tun tak hun masapen mang ding um u. Khawvel gam ahi, tunai cha i kikhawm u, ahinla tun tak ahi i kim, ka hung masak ah, kikhawm cheng tu hi kim talo i hi mai khawvel ahi, ti gual chu ahi. I hinkhua hi bangchan, bangti di ka hem ti hi a helo ngawn chang ahi. Zingkâl sin hileh local paper khu ka et phat leh, a dang ka et man lo tawp leh le, mithi kireportna column khu ka va en malam se se sek a. A la bei kei ni hi a châng châng leh um a, hilele a bei kha mawng mawng pua. Pani thi ni um a, pathum thi ni um a, châng leh paguk bang hung kiti u. Chuleh châng leh, ka le tuni thite chu kipâkpi um na ve ka ti di um sek a, kum 90 val val, pani pathum bang hung kizom u maw. Tak chuleh kilawm lo tak nuai lam ah kum 40 ti bang a hung um kha sek a. Ana châng leh ni khat vang kha kum 40 val deu deu ngawn pathum a hung kizom u. Ni ni kha nuam ka sa kei pua, a mi kha ka het khâk chu khat le um pua. A leh tuni thite chu bangti ta ka ti. Khuti vel kha ahi khawvel ah hinkhua umdan hi, a mak ma ma. Chuleh, dan a secretary pa'n a gen gual khan, hun lemchâng i ti leh kimawk mu mu le ei pua. Khawvel le ti puai tin, Manipur zia bang hi buai lo hileh, tuni hi, zani tak kipat kha le let ma ma hi tawh, Motbung ah, Motbung TBA biakin, i lam a chia ngaite chun he ma ma na tin u, biakin a let ta le neite khu, a biakin dim u khu a kikhop u leh, eu EOC khawmpi ah thugen tawh kibang ahi, a tam dan u maw. In 800 ahi ua, biakin khat kikhawm ahi ua. In 800 ka ti chuleh ka chia masak lai ta, tu hi 900 lam chu ting ta diu a. A biakin khat ah kikhawm chu a tam in a tam u. Zia kha, zan tak kipat a kha hun mang di dan ka hi ua. A da ma ma ziang u, ka ngâk la mai zen u tawh ti ua. Ka chia lona leh hung sawt thim ta Motbung hi. Ngâk ka ngâk la ziang e, hoi le le, i chi i buaina hin em pha ta. Zia hung awn phat ahi, hun awng dang le a kinei le hi pua. Zia hung awn phat ahi, lawipate kiang ah, biakin hon lai la, thu saupi le kigen man lo ahi ziakin khatvei kun deu in, camp nung le kum ni lam hung ting kit a ta, kum ni hung ting diat a, zia kha chun khatvei mawng mawng hi kikhopna khat gun deu in ni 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 thum bak mang le nu ti ka la gen a leh lem a hung sau a ti chu tu program hi i bawl u hi. Tuni tak kikhawmte na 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 hi chu a tawp chan a pang dingin kisa hitin, tak zia leh pakhat khat bêk hung puilut kha leu hin uh, hung kilawm mai di hi. A ziak chu i ngaithâk ta gual a kha, hun le i doi gual gual a kimu pai pai lo ding ahi. Chun, ngaikhawk tak in kimang hitin uh. Chuleh zing sûn pen khu, zing kikhop khawm leh chu, kikhop pangai in kikhawm hitin uh, pangai ka ti um zia chu, dâk 10 leh kim ah kikhawm hitin uh. Zia chu pen lo leh in mai ah thingpi dawn hitin uh. Tak chuleh thingpi dawn i lut kit phat leh, khanglai lam a deu in seminar kimang leh ka ti hi. Zia chu nu leh pa pan theilo di tina leh ei pua, hilele, nu leh pa la hung pan leh chate a ding a thu kihil hi bang em ti hi hung hi ding ahi. Zia chu i pang tam thei leh phan tin, zia chu ahileh, dâkkâl 1 leh kim vel la sakna tawh hung bei intin, nitâk dâk 3 vel masang ah kikhen tho tho di hi, i dan chun kimang hitin uh. I thupiu hi ka ngaikhawkna hi hung sawt thin ta. Ahileh, nikum a khan Kamkhogin Vaiphei kiti, hi lam ah chu kihe kei lo hi ama hi, maw ka kei, thugen em ko ko ziak ama ua kihe bep ka hi ua. A posting na zosia hi kochuamte lak ah kisep lut a ti chu kochuam lak ah hi veinatna nei a. Ti kha, program khat bêk ding hi ei ko a, ei ko vel vel ziak ahi, ma tak ah ka la het ta, Kamkhogin hi. Ama hin, nikum a khan, u, lekhabu khat bawl le hin pha dei, kei a sum padok pang ka tin, nang a zi ka hung pang inlang. Ahi chu tulai kochuam ahi, a piangthak a la kingai, ahi ziak a leh a thamuang lo, rapture hileh ka chia tak tak diam, ahiloleh nutsia in ka um kha tawl diam, ti hi mi a tam a tam ahi ua. Hi chu kei ka kihechian puai, ti a kua hem kiang ah, hukdamna lampi khatvei ei hil in va ti a, va gen ding chu la kizapi tau. Tu chan chan a piangthak lo min ei ti di chu, ka va kigen daw di chu ti a zakcha um. Ziate haw khan amau leh amau a kisim a kisim u leh a hung kihet thei ding un, zia dan deu lekhabu chung zik ah a ti. A thu ah chu kigen kigen in a pi lekha hial a chu zik kha lo ngut ka hi. Ka hung kingaitua leh poimaw ngut de aw ka ti. Zia ban a ama'n a hung gen kit chu, khenkhat ei kit u leh piangthak ngal hile le, kipuihoina hoi umna kochuam ah um lo, a masawnna diu genpiak thei umlona mun ah umte haw, khangto theilo, kichimchâk ma ma, kiningtel ma ma, khangto nuam hile le a lampi di leh kuama'n le hil theilo. Ziate chun leh a kisim u leh, amau leh amau a kihet thei ding un, zia chu le hung zik ah a tiu, a ti. Ka ngaitua leh poimaw ngut chu ka ti kha, nikum a kha ka hung zik pat ahi. Hile le kim khat vel kipha pan a, a Tuithum project nikum a ka buaipi ten u kha, zia khan ka hung buai ma ma ziak u. Zia chu kei le lekha zik man talo in ka hung um a, zia chu ka hung zaw phat u kha lekha ka hung zik pat kit ahi. Zia chu tukum January kha copy 1000 Guwahati ka print u. A leh zia kha in lam le hung tung zo pua, Guwahati a pat kha a la thot zak u, Delhi lam, Bangalore chan ah, mun tin a la thot u, Shillong, Guwahati vel kha chu tampi pi la chawi u, zia kha ei lam a hung tung man pua. A leh March a khat vei copy 1000 ka ta a kit u leh, zia chu Kangpokpi district lam in a hung bei thim kit a, Lamka lam hi tawmcha hung tung zo a. Phat a chu Lamka lam a di zawk in kibawl ta hen aw ti, May tha kha copy 1000 ka ta kit u leh, June a khan a bei a. June a kha ka ta kit u hi, chu a li vei kitana ta. Zia ka genna khel khel a lekhabu chu leh upate'n a la chang sau sau intin u, Lingsiphai Jubilee a kha, Jubilee min ah upa cheng cheng la la kihop ding un ka ti, ka piak leh i kha lam le hung tung ma ma ding ka gingcha, a val di zen a kha, ka present ahi. Thadou pau ahi kha. A publisher pa leh chu Kamkhogin Vaiphei kiti maleh, ei Vaiphei pau sa Thadou pau a mang bêk zaw, S. Muanlawmte hi, tu hin NABARD ah, NABARD i ti chu bank khat ahi maw, bank, ei lam ah chu a um le um pua'n NABARD hi, bank min ahi, NABARD ah tu AGM ahi ta, AGM ti chu lian tak ahi tau a, Assistant General Manager a tau a maw, le talin a tau. Ahiziakin ama umna lam lam ah kochuam a ngaikhawk a, tu le Diphu ah posting ahi, Diphu khaw a lian pen a NABARD le um ahi ta. I kha, keu teni ma ma ei hung ko a, August tha ma hi ahi, ei hung ko a. Hilele, ei hung vaithâk kit a, hung da phot u, nang Manipur lam buaina hi keu lam le neu khat hi a hung sukha thim in, tu hi Thadou pau thaw him him hi, kiveng ding ah kihil ahi, khua khat leh khua khat kikâl kitawm ah ti le ha bawl lo di, zin tua lum leh le ha bawl lo phot i tiu, a hung tiu ziakin, program la kimang leh khaw ni khaw thum ti kinai khawm nuam ahi. Hi chu chia tu, buai um na ua di le buai um kham dei ziakin hung dau na ti kit a, zia chu chia lo kai tau a. A le le zia tawh kithuana di hi ka nei zek zek u. Pathian phasak ahile, tu tha tawp hi, amau program hung siam ahi. Tu khu bai, Emau Church a kiti la maw, Mui a veng ti sek kha. Amau hin, tha tawp, tu Pathian ni tawpna pen hi ziltawp ni, tu gual gual hi ziltawp ni kipat ah mat dingin a hung tiu a. Zia masang chu kei, CFC Tuibung ah khun program ka nei a. Hi chu ka chai chai u, tua, Emau Church ka chai chai u leh keu teni ma ma, Shillong ah khanglai camp ding ei ko u hi. Tarik 1 a chiang ka tin u, tarik 3, 4, 5, 6 mang ding ka hiu a. Zia zaw chule in lam program khat hung del vang vang ka tin. Zia chule keu teni mai kiti keu a Salemphai, K. Salemphai nupa camp ahi pen chu keu teni kithung ka tin u. Zia chu ka chai chai leh kei ngawn ah, Hyderabad ah, September 18 a pat 20. Zia zo lo chu in lam ah program ka hung del kit um a khu ti dan khan program chia to chia to ka hi. Hila chun i hun u hi, a awng khat um lai zang ah hung kiguang ka lai ziakin ngaikhawk den ka um ma ma ziang a maw. Ngaikhawk ka ti um zia chu, bit tak in mat gua hi tin u. Pu Kapa khan a dam lai khan thagau lam ahi chan i nei ngam lo a leh chan kinei lo a ti gen vet sin ei chu. Ei Vaiphei pau a chu chan leh chan chu a kinai kinai ma i zik thaw leh kibang ahi chu, a thuk sei i ti um khu, a kitype khel khel ngai pua, kei a type zia le ka he pua i khu. Thagau ah hi chan i nei theina ding ah taksa lam ah chan ngai a ti chu maw. Chan i neilo leh chan kinei ngailo a ti. Zia chu zing a le nasêm la kuan lo leh nikhotha 600, 700 la chan kha thagau lam ah chan i neina diu ti in ngai hi tin u. Hi khan zing na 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 chu Pathian min pedok hi tin u. Suti le hi bawk a, a leh suti ti chu eu sorkar nasêm le tam pua a, nisin a nasêm i hi ua, hilele ei leh ei suti kipi tin u, chun zing program hi pang ham koi tin u. Chuleh khanglai haw le la la sak thei leh sa sa leh chu la hoi di, le le guan la ngal si lo diu, la hun la sak leh kingai bo mai ua. Chu la sa leh kikhop sin leh khat bêk hi la sa dingin, a group ahi em, a mimal ahi em, la sa ding kisa zen unla, le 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 la sa ding thum intin, hiti dan chun hun mang leu hin uh pha ding ahi. Tuni mi thi gâlna ka va pang ten leh bang pen em ka he pua, ka nak hi a subui ten ah, ka hung lut til khan bawn thu ka gen theina diu ka ti thim a, hile tu chu tu chan chu kigen gen ahi ta. I thupiu hi, Lalpa'n ama âte chu a he maw, ti chu. Thadou pau ah a le dan uh hi hoi ka va sa sese a. Koi koi ama â ahi Pakai in a he nai, ti maw. Koi koi ama â ahi Pakai in a he nai, ti hi. Hi chu zing hileh zing i kikhop pen uh hin, Lalpa mêl het i hina mun cross thu gen ding ka sawm a. Tuzan le chu thumapui dan in kam cheng hung gen ing ka tin. I gam uh pianthak thu kigen til lai hi, kei lawi hung khandaw lai ahi. Zia masang kha chu Mizoram pat speaker khat chu a la hung a, hile ama kha chuti tak in a chawp ling zo lo sawt le um pua, a kile kit pai a. Zia zo ah Khuga Valley hung chawp ling pen kha, lam ah hi chu i ngainat lut lut in Pu Lalchungnung a la kiti mai a. Vainung tak khan chu Reverend Doctor Lalchungnung a hung kiti ta, nikum ah kha a thi ta, kum 90 a val a thi a khan. Ama kha Pathian a mat dan chu a mak a mak ahi. Durtlang Hospital ah a zeng, a thi ngâkna mai mai ah a koi. In lam ah la a nurse bangma umlo ziakin, nurse poimaw zing ahi ziakin ti a kha Durtlang Hospital ah a koi mai mai u chu. Ama kha pa lianpi hi, tuni a la he pha hi, i tam ta puai tin u maw, tam talo ding ahi ua. Ei u khu a hung lai kha, 68 lak a diam ka he chian ta puai, 70 lak a diam. Zia lak vel tuam khai chu, hausate in ah a tung top a. Hilai chu kochuam le kimawl tho a, hausate'n zin tun top uh kha kochuam khan le bang gual a panpi le a kinei em le ka he dik pua ti kha, hausate khan a vâk top uh hi. Pu Lianupa leh ka pa vang khan a ngai bek u, Mizoram a le sawt a sawt a va zui u. In lam hemil zen a va zui u hi, Pu Lianupa jeep nei lai hi. Mizoram a tung a vai khan Pu Lianupa jeep kha a thugenna cheng kha a puk ui chu. Ama kha pianthakna thu ah Khuga Valley a zel suak pen ahi. Ama hun ah kha, ama kha chu a lamdangna tak chu program fix umlo. Ama'n poimaw a sak chan chan a um hi mai. A laklawna lai, a laklawna a ti chan um a leh, ling sipai na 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 kha chu laklaw chu a sa sawt ma mai di, thakhat phial i ven te um kha a sawt ma mai ngai. Zia kha pianthak thu i gam uh a zel suak dan chu SDO office ah canteen nangawn ah pianthak thu kigen a tai, kiti ahi chu. Holimna maw. Zia la kha DC um nailo hi, SDO kha a lian pen hi. SDO office nangawn ah canteen ah pianthak thu holimna kimang a tai, kiti ahi chu. SDO office canteen ti chu thuman lo genna hin tin, thingpi dawn kawm a zawl thu hitaleh, zamaw thu hitaleh, tawt thu hitaleh maw, canteen genna hi chu. Hile zia kha theng zo hit het ahi, i gam uh a la zawl dan chu. Mizo nupite nangawn ki-welcome-na i ti ding, kichibai bûkna a man chu bang e, nang la piangthak ta ti chu maw, nang la piangthak ta ti chu. Tupi hi mi khat va kizawn hen la, nang la piangthak ta kiti leh zia pa ngawl a di aw, ei kiti ta leh kilawm a chu i um dan i en le. Kuama ni ngaikhawk le neilo kibang ta maw. I lai a chu holimna kha hi mai, nang la piangthak ta kiti ui chu. Zia kha i gam uh nasa deu in a la hot ling a. Hi kha chu, Tuithaphai sung bep ahi, thingtâng lam chu tungdok maw. Thingtâng lam ah pianthak thu nasa deu ei bit hung kigen pan a kha, U Lamboi le C V Zon hung kithu a, zia kha KBD ka zil lai hi. Suti ka hung pawt phat leh, in a le ki um man diak lo, suti pawt sung sung kha amau nungzui in, Kailam tâng, Kailam chung, Kailam nuai, phai, zia lam chan, Lenglung lam chan chan kichia chu. Khuti gual kha pan a la kila. Ahileh, nidang ah chu pianthak thu kigen phat phat a kha, kochuam ah neu khat a kulmut deu i ti diam, a la lunglut deute kha, ka pianthakna bang a di aw ti kha amau leh amau a la kisutu, a la kibultu kawm in tin u, pianthakna hi kei lo in chu ka pianthakna a la ti ua, hi kha a la kisulungmawng e chu. Ziak ah chu zia lai ah counselling kibawl dan leh zia lai crusade kibawl kha a chuam a chuam ahi, tu hi kibawl ngai talo ahi. Zia lai chu leh counsellor panga bêk kipui intin, zia kha ka piangthak i ti zosia kha kiman tâng masa ahi chu. Piangthak lo kiti zosia a la chia masa unla, a la chia tau a, a la pauchap u. Ahinla piangthaksa ka kiti chei cheng um u kiti intin, i kha a testimony kidong ahi chu. Testimony check kiti intin, tulai chu bawl chi le hi talo. Testimony kicheckna kimang ahi chu. Tak chuleh a kingaknau dik lo pipi kha kimandok ahi chu. Chu bang e a kingaknau chu. Ka he zing a, upa kha ka in ka he. Kochuam upa khat hi, upa pa nang a tak tak a la piangthakna maw ti leh, piangthak nge di ka um e ti. La piangthakna chu gen mawng mawng ti ti leh, keima, zia hi ti chu, ka kochuam hi a ka thudukdak lo dan uh thautui nasan ken ka chawk. Chu a nasep kha tampi uh gen ta chu. A leh upa pau kai khan, upa pu, hi chu piangthakna hi pua'n ahi. La nasep ahi chu la ni chu, piangthaksa le chin chu tu la gen cheng kha, la lawmman di ahi hen. Hilele la piangthakna la ngai leh hilo ahi a ti leh. Tak tak a la ti maw? Tak tak ahi, nasep ziak a kuama vangam kai ding lo ahi a ti leh. E, zia chu leh biakin khum zosia kei tuak ahi, bot sik se di ka hi a ti chu. Ko ki counselling malak a biakin khum chek chek baw daw hung ko ing e. Mi thingtâng biakin chu baw thei maleh hi mai thei chu maw. A bang haw la chi pêk bang mai mai thei sat thai na, a khum bot leh bot ziang di dan ahi chu. A tawp lam kha a hung kihedok in a um a ma kha le. A leh mun khat ah, U Lambawi in, ama sâng upa deu dei zia lai kha a sawt ta'n a, i sâng kha zia 75 tung kha i kei leh BD ka hung zo ta. Zia khan khaw khat ka chianau ah, pa khan a dot ei chu, U, piangthak tak tak na maw nang a ti leh, piangthak nge di ka um a ti. La piangthakna hung gen ti leh a ti leh, kei maw, Pathian ka pauchapna hoi tak a dawnhu he chian ka hi. Bang maw a hung dawnhu chu a ti leh, kei lo ah bu min vang vang sagual lût a hât lai tak ahi hen. Ni khat le lo chu veng lo theilo. A leh zia lai tak chu ka nu hung khawsik, ka nu hung khawsik hen. A gim dan dan chu damdawi ka va lâk vak lo le, ka nu buai se di ti ka hen. A khua kha cycle ah Lamka va kile phâkna bep ahi chu. Cycle ah kinaw deu in ka va tai hen, damdawi la. Ka chia di kuan in ka pauchap hen, Lalpa, ka lo ah sagual a la lût ngei ngei leh kum khat ka nasep kichai kei dei ziakin, nang in ei la vêngpiak mai a. Kuama ngansia di ka nei pua, kei la damdawi chau ka chia ngai, ka ti. Damdawi ka chau ka tun kit leh ni tum ta, lo a chia phâkna di talo. A leh, khawvak phil phil in lo lam ka del a ti chu. Lo lam ka del leh, ka lo ah sagual a la lût kei lo, a la bit. Pathian ka pauchapna dawnhu ahi. Ui, zia chu piangthakna a tak tak ahi di. Zia chu piangthakna hilo bang hi di a ti. A muang dan chu, zia chu ka piangthakna ahi ti chu la. Ka pauchapna Pathian ei dawnhu ahi ti chu, zia ka piangthakna ahi ti chu. Hi kha chu tu ka gen kha, piangthak a hung kigen a pat kha, khoi tak hi ka piangthakna ti kha, a suktua di a la hawl u chu la me, nidang a chu, nidan chu chu. A leh mun khat ah counsellor khat in nupi khat a dot kit ahi, u pha nei ti ke kuama dong kha le, U, piangthak tak tak na maw nang ti leh, piangthak e di ka um e, kei a chu lungmuan um a, mi a zosia sa la hoi zaw na a ti chu. Bang maw la piangthakna chu ti leh, ka mang ah cross ka mu, vâk sing seng hi, i kipat kei launa nei ta mawng mawng lo ka hi, a ti. La mang chu maw, e la kingakna chu ti. Hi ngei de kom, kimu chian chu, cross hoi tak ka mu hi, a ti chu. A leh, a counsellor nu khan, Khawngai ti u, i mang ahi, dangka 1000 nei le hinle, zing khawvak phat leh chi kg 1 chawkna di kimang thei kei lo e, i mang chu i mang a bei ahi tai. Hi chu la kingak nai leh vang chu dik pua'n a ti la lung a na. Zia chu lei pompiak lo leh piangthakna khoi um chu um pua'n a ti chu ma. Khuti haw mai mai kha chu nidang a kingaknau kha, ahi puai ti hung nam de, a dik lo dan uh, a piangthak lo namdenna ding kha ni ni bang lut a chu la. A sermon a tawh, a counselling a tawh ti kha ni ni bang kibei in, tak chu ka rei piangthak lo ka rei ngut chu la a hung ti phat u leh a hung hawl pat ui chu. A hung hawl pat u leh a hung kihet chu kipâk sek kit vang lo maw. Ka la het zing chu, tu field pam ah biakin a le ta le neite khu zia sâng ah masa zaw biakin neu deu um lai kha, zia upa pa kha Upa Khaivum ahi. Lam kha electric po po ama control bang ziang lai le thi po po leh naupangte Khaivum a tiu kiko intin u. Zia Upa Khaivum khai chu mi ginum tawp mai ahi. A la ginum dan chu EBC pumpi ah Missionary Board Chairman ah a la têl kai u chu. Hile a piangthak ah, a testimony i gen ka lungsiat zen ahi chu. Sawm ah khat ka la hapi talo, gawtmun la tung ta vang hi la ka hi a ti chu. Bang a gen ai, sawm ah khat piak chu gawtmun chiana hilo ahi chu. Hile ama'n piangthakna hilo a, a sawm ah khat piak kha vangam kaina ding a la ngai lai zang ahi chu. Migilo hukdam ngai ahi dan maw, gitlo kisikna, sual thupha chawina ti haw kha ama'n a la he pha mawng mawng lo. A gitlona le a la helo. Zia gual kha la um intin, zia kha chu a hung kihetdaw chu kipâk talo hile le, lau talo. Kei ka nasep hoi ah Pathian ka nasep lungdam guat chu, Jesu thokna ka la ngainêp talo, a ti. Mi a gilote'n a gitlo kisik a kâ gual u kha ama a phatna a kisuan kha kâpi chu. Kei felna leh kei sep hoi ah vangam kai ding ka la kikoi a, Pathian a chapa ka hukdamna ding ei piak chu ka la simmawna lawm lawm e ti kha ama kap kit ahi chu maw le. Ti khai, Elvis le la khat a sak khu ama phuak mai di. Thiam ka kichanna zong ka thiamlona ti ta kha. Thiam ka kichanna te ka thiamlona maw, ka gitlona hi thiam ka la kichanna te le ka gitlona hi ti. Zia chu tuni Bible simna hi Lalpa'n ama âte ahi ti hi. A leh a het khoi a het di. Chuleh a hette chu tak ahi, en le i hetdaw theina ding khat a koi a. Zia chu bang he i ti leh, Lalpa'n ama âte chu a he a ti zo chet a khu, kuale Lalpa min lam taphot chun gitlonate kihei mangsan hen. Kuale Lalpa min lam taphot chun gitlonate kihei mangsan hen, a ti chu. Zia chu Lalpa'n a hette kuate ve i ti leh, gitlo kihei mangsan a Jesu zui ta ti nai chu maw, Jesu zui ta. Tulai ah Punjab gam halna nasa deu a tung a, zia ban ah Arunachal ah halna nasa deu a tung a. Zia khu bang ziak a zia bang lawm lawm kipâk em i ti leh, a gitlo kisikna khu kichian intin maw, gitlo a mangthai ahiu kihetna khu kichian intin, zia gitlo a thi ding hi lai Lalpa'n a hukdamna kha a mu chian tak u leh kipâk talo khu. Tule i mission fieldte haw kikhopna mu sek di leu a, Siliguri vel ah khoi tak te a kikhopnau a lim, elo a video hung thot sek haw maw leh. Ken, amau kikhopnau ka et le, ei lak ah khawmpi hung sek haw leh ka le za cha ka ta chu. Ei, amau thagau mangthaite lainat ah, missionary nasepna ha pan pan ah kipang ah, missionary kichawm ah, an ngawl pawl ki um ah, thasina pe pawl ki um ah, missionary box pe, ti a pan i lâkna jal a min hukdampa Jesu mu chu. A mu phat lam a kipâk talo ti khu, a khut a beng u maw. Tuleh Ginlalchung in Delhi ah Kolte lak ah thu a gen sek khu, a video le a la mu chang um ding ahi. A kipâk dan khu maw, kipâk dan khu. Zia bang em i ti leh, mi gingthakte bang gual a kipâk em ti leh, a kihetchian dan uh kha thak talo i chu maw le, thak talo i chu. Zia chu ken Siliguri lamte le ken phat leh, I missionary khawmpi pui ding a kodok sek u, a hung phat leh bang ngaidan nei diam aw, eu i la hal lo dan u hi maw, ka ti chu eu i la hal sek lo dan u hi. Tule khawmpi i nei u bang hi kei ka thawmhau sek a, a ziak chu a lam lamte bei bei ing ta maw le. I khawmpina Pathian chawi khut zâkdok a lam theite i ti, nupi la bei tul tul a bei di ta, upa la bei di ta maw, kochuam upa ei lak ah hal deute, Pathian pâkna khut hung beng a mitthi kai zen zun a Pathian chawite bang kibei tul tul hiang tu hi, i kochuamte halna kiti um talo ahi chu tulai. I bang ziak a diam ti i ngaitua chun, Pathian âng ah kichian thak zel, kichian thak zel a la poimaw le. Sapte lekha ziktu khat Basilea Schlink kiti nu khun Repentance, the Joy-Filled Life ti khat a zik a. Bang a genna he, gitlo kihet zing a thupha chawi zing kiti kipâkna hi ti chu maw. Tu'in nang tunai ah Pathian kiang la tinlona kihe a, thupha la la chawi ah maw, mithi kai zen a, mithi luang zen a thupha la chawina bangtik lai ahi ta di ti hung kidong le hin sawt ta mai thei chu. Zia chu kikhing zo ta chu maw le, kikhing gawp ahi chu tu hi. Kikhing gawp in chawihoina i ti le, bang gual a la hal sa le le kipâkna le um talo i ti aw hi. Ka ti chu, tulai tak i gam uh hi chu i gam uh. Ni khat ti le la sawt ta, upa khat in question chit thei hoi tak khat ei hun dong a, Hotupa, nang nam a le nam tin a chia la hi, kochuam leh pawl tin a chia la hi, pau tin pau tang ah chia la hi. Tulai tak Manipur sung ah kochuam lak ahi, a hal deu kua la he ei ti. Ka lungthim ah chu gen di heleng ka un e ka ti. Ama kiang chu i kibang chiat ui tulai tak in ka ti chu. I kibang chiat ui. La kochuam bang gual la la mu e, i la mu gual chiat kha kochuam dang na hi ai tulai tak a. Mawle, tu chu zia gual chu hi ai. Lamka sung ah le lim tak ah Pathian chawi ti kiti mai mai leh unau Hmarte lak nangawn keu ahi tulai chu. Nidang a lam lam hingte kha maw, te amau le keu ahi chu. Ei chu bang ziam ti leh, tulai gam sung thute'n i lungthim u lu talua maw, lu talua, gâl leh sa thute hi ta leh, ahiloleh sum leh pai thute leh bangcheng hin i lungthim u lu talua i ti khan Pathian thu'n eimau a mun nei talo ahi chu. Hi kha a dau mai. Hi chu kei, tulai program kun khatvei nei tiu ka vak tina ziak chu, S. Muannuam ka gen hawm a kha ka lungthim u mai chu, S. Muannuam a tukum bul a kha Leilet mai tu ka chia ua. Amau kigen kai. Tu hi i biakin ui Manipur ah a hoi lawi min a gen u hi. A khoneu dungzui a, a biakin chu a lianpi a thupi chu hi lai zang lo ahi. Mi 500 vel dawl ahi. Hileh amau chu 300 le ting lo ahi ua. I kikhop le le vang a vang ahi ua. A naupang chang u khan kâl khu ngâk la um phi le amau le. A le amau kiang ka gen chu, tuni hi Manipur ah biakin hoi pen a kigen ah, biakin kai la hi ua. S. Muannuam kiti helo hi Manipur ah mi tam lo ahi. Biakin hoi um masang a min a hetna pen uh chu khaw thiangtho pen, Manipur sung ah village thiang pen a min a he. Tu hi biakin hoi pen a min a het kit uh. A leh a sung ah kikhawm biakin ah, zia biakin hoi pen a kikhawmte hi bang gual Khristian hi diam uh ti la ki et u ngai ka ti maw. Ei chu tu chu hat tak ah ka hung tikhonau ahi chu. Amau leh Pathian jal ah a la thiam uh ka sa ma ma, a la dik uh ka sa maw. Amau khu chu mi village neucha ki enkol hin tin uh, a ki enkol tup dan dan khu, a khu dumzial, kuva, chep leh mu kiti maw maw a bawl um lo ahi. Bang a ti e, tobacco free village a ti e, tobacco free. Tobacco free ti chu dum khu leh dum lam mawng mawng maw. Zia tawhbang a i kam ah i sia, i muam lutte haw kiti mawng mawng muamna khu hilo ahi chu. Tuni kha YouTube ah, YouTube le hilo ba, video khat nal deu ka mu i kha, ka forward sawn sa mu um di lei ua. Uipi'n leh a dulo khaili i du a, vokcha'n leh a dulo talap i du a, a ti a um zik kha maw. Ei Zomite a hoilo leh i hi pua, hileh i nêk un ei suse zo a ti e maw. A la kha bang pau, Tedim pau deu dan a la kha. Amau a chu practical thei ahi. Nidang la a lau kha, la hen nalai di mu, dum bawm po di hemil lo, hemil leh la kit tei tei, thawlawm di hemil zing zing, hemil leh la kit ngailo ti la phuakte kha chu. Hi kha tu chung a chu ahileh, uipi na du lo khaini dute, vokpi na du lo talap dute ti kha, a la en leu chun, ka gen chu le dik khel lo, khuti dan deu kha a zik kha, a gen kha. Ahi ma e, zia chu le, e small lo chu, zia lam ah chu a la thiang zo tau ahi. Zia ban ah, amau chu leh a danglamna bik uh chu, amau kin ka gen mai a, e small lo mi thil dang zosia nuam ka sa, Pathian ni zingkal an nêk hun vang chu haksa ka sa ma mai ka ti. Bangziakin, amau khua Pathian ni zingkal an kihuan lo hi. Hile kei, Pathian jal kei le ha lai ni cheng cheng chu an a la kigawl sam a. Chuleh i gam an ngawl ti le a la kiha gen veng vang ma, a la kigawl a ta maw. Mi khua bang in ka chia le le, Pathian ni, kei chu nitâk lam a ngawl ka hi. Nitâk lam ahi, mi an nêk ding hun ahi, kei gam lak ah pauchap a chia sek. Biakin dâk 8 a khu biakin lam u zuan sek ka hi. Hilai chu an ngawl a, biakin a thu gen chu, Pathian a mat dan le chu a danglam ka sa hi lai kha. I ha lai cheng chu a la bang khat, a la kihi tho a, hile tu an kigawl thei talo hi, diabetes i ti le chu gilkial theilo kihi top mai e. Zia chu e small lote kiang ah, la khua hi chu haksa ka sak pen hi chu Pathian ni zing an nêk hun ahi. Kei ngawn a an ka nêk zing ding ahi maw. Hausate'n kitu hi kuama'n an ne lo. Kei ngawn an ne sek. Ka nuamte chung hun leh ka kiphalam thei ma ma zing a ti khun ka um a. Zia tiang chu chu a zaw sau ahi chu. Hile thagau ah, hawmtho umna lai la hi mai thei ui ti kha ka va gen a maw. Zia chu tunin, a discipline dan ah chun i hoi ta ma mau bangma chu mi het kham a hoi i tau a. Himaleh, Pathian tawh la kizopna pen, mimal mal ah Pathian tawh i kizopna pen kha bang gual ahi em ti hoi tak in ki en i tiu ka va ti chu. Zia chu tu i biakin hot ni uh kha, zia chu ka lung ah um ahi chu. Zia chu tu chung ah zia chu chu ka lungthim ah tu zan ka hung gen chu. I biakin chu a hoi e. A sung ah kaite i hoi ngai. Lalpa mu ah maw, Lalpa mu ah. Ken nidang a lam ka ha gen ten si chu. Pathian hi i biakin thupi tak takte haw ziak ah kipâk i hi pua. A sung dim dim ah kikhawm ah ama kipâk tak ah chawihoite ziak ah kipâk ahi ti hei tiu ka ti. Khatvei kha le ka gen kha mai a, mai thei a. Tua Moreh Road ah khu, bang lam ahi em a khu, Khuibute khu ahi. A biakin hoi dan khu, a curtain a nung ah, a curtain khai khu le foreign a order hi na ka ti chu. A zat a zat chu mi hoi hoi mai. A khau haw chule sana khau kiphan gual a khu, a khau le ki um ahi chu. Ei lo Manipur chu um ding gingcha lo ka hi chu. A sound box chu chunglam pat a hung khai tha ka maw. A hoi thei dan chu gamdang a ngawn hi na ka ti chu. Hilele, in bangzat le ka ti leh in 200 vel ka hiu a ti. A kikhawm ka leh in 100 le ting pua'n au ka ti. In 200 kikhawm ding a chu. Ei chu mi thugen a kivâk vâk hintin, in 50 ka hiu a ti leh 50 kikhawm ding chu hisap kinei chu. Maw, in 100 ka hiu ti leh 100 kilawm chu um ahi chu. Ama chu 200 ka va lui ti ngal a, a kikhawm ka leh 100 le ting lo ah ka mu chu. In 100 ting lo. Ama kiang ti ki ka gen ahi chu. Meitei pau ka gen gual gual gen piak phot leng. Hiti ka ti hi. ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯖꯕ ꯅꯤꯡꯅ ꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ, ꯄꯪꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣ, la ti ua bang ka ti chu. Meitei pau he ta pui tiu maw. He na ngai ve. Ka gen chu hi, la umdan hi ka hung en leh, Pa Pathian, nang â ding biakin hoi tak ka hung sak piak tau a. Hitin nang a la um inlang, keu chu ka buai thei talo a, a hung kai man le tamlo ding ka hiu hen. Tawmcha cha ka hung kikhop hun uh tampi um ding ahi. Zia chun nang lungawi tak in la um in la tiu a bang in ka ti leh, a me tawl se sunau ah chu nuam a sa kei pua ti ka he ahi chu. Hileh ka ip la bêk a ziak a chu ka gen ahi chu maw. Hi chu tuni Pathian kochuam in ahi, kochuam hi a hing tei tei di, pon a chiat mai leh hing maw leh, kochuam hi a hing tei tei di, kochuam hi a hing tei tei di, mitin hi thanuam tak a maw, mitin hi thanuam tak in Pathian kochuam ah hin biakin kai kâl in ngâk la tun tun thei di khop in ki um leh ti bang ka ngaitua chu. Keu lawi, Pathian ah hat le le kilai zang pua, ei hung khandaw ti lai. Hile, kikhop kâl i kingâk lai chu. A diak a, keu hial a U Genlal ka ti ziang u, tua Reverend Genlal. Ama hi, ama thugen ni bang hi chu ngâk a kingâk la sek ahi chu. Ama thugen kâl bang kingâk la sek. Kuan thugen a le, dangchâk tak a maw, tu tak ah a kingai sek ahi chu. Tulai ah kei, keu kochuam ah le ka gen sek chu. Sunday school le hung kihil hoi ti mu. A Sunday school um sung la a hoi ma ma la bang u. Khanglai a hung hi phat phat leh kithadai bang zia ka diam. A chi i tu hi a kimlo um hin a ka ti. Maw le, a chi i tu hi a kimlo um hin a. Tule Sunday school teacher hun khop um di leu a, Sunday school le i het zing ka doi chu, naupangte hi i la bupi haw, i lenkhawmnau le sakpi tam leu chun ka doi chu kei. Tua hil tan khu le a sap la ngawn a kiko kiko i khu, mipi kikhopna sap la kimang talo i chu. A leh mipi khopna hung phat leh la sa theilo chu. Sunday school teacherte le ka gen chu. La Sunday school ziang leh la bupi sakpi unla, maw, tak chu leh lenkhawm la, lenkhawm la i ti mai di, lâkkhawm hi ta leh maw, a taituang bêk hi sakpi un lang hileu chun u, biakinpi ah u lut phat u leh le malzin lo diu ka ti chu. Maw le, i kha, naupang hun a pat kha te hung kisiam lo kha ngai a lei lai zang i chu. Zia leh Sunday school hotute le hi a pha i ka ti chu. Hi chu hintin. Zia chu tu hi, kei ka gen nuam pen tak chu, kochuam hi kingaikhawk chiat ziang hen la, ka ti chu maw, kingaikhawk chiat ziang hen la. Kei namdang lak ah, ei lo chu gen le gen tam bêk pua, min hen a tho di ka ti hile la sawt thim kit ta kei pa, um tâk lo hun hi. 85 kha ama la bei ei ta. A la sawt ma ma ta chu 85 ti chu sawt a sawt tai. Hile ken pate kem vel a ka gen mun ma ma zing chu, pate kiti tapo hi kei pa tawhbang hileu, biakin sung ah pate chutna awng ngailo ding ka ti chu. Pate chutna awng lo ding. Ka pa kha a cancer le kum 2 val biakin kaipi zo nalai. Na a sak chu kihe ding ahi. I et le le, a na sak chu kihe chu. Hile ama kha a vangphatna chu pawlam ah mêlse tak ah kilang lo ah a damlona kha um ahi. A pawlam ah kilang lo ahi chu. Zia chu biakin kaipi pi ahi chu. Ahi ka lungsiat dan chu, vailung ah ka ngaitua thak leh ka pa hi kum 2 val lawm lawm a cancer biakin a kaipi hi. A thi di kum kha 1985, Good Friday leh Easter Sunday kha IT Road lam ah Tuiang vai chuang ah ka va mat ahi chu. Zia kum a Easter Sunday kha March 31 ahi. April tarik 1 in ka hung tung a. Ka hung tun leh ka nu'n ei la hil chu, zani la pa tawh biakin ka la kai u chu, a biakin kai tawpna lei hung hi ta mai thei hi. Ka chia kit lam un ka tung zo ta pua hen, tua headquarter lam ka chên lai tu Upa Kamate umna khu keu in mun a la hi. Ka chia to lam un DC gate mai ah chawm khat ka kichawl u hen, zia zo chan gangpi bul ah a ti. A tu gangpi kha khoi um a ta diam, ka lutnau ah a la um ahi chu. Tu ka kiphûk ah bei a ta. Zia bul ah khan chawm khat ka kichawl u hen chu ka lut u leh Zalkhun a lop tha kha tu chan tho talo e ti. Hi chu April tarik 1 ahi chu. April tha biakin a kai ta pua, May tha biakin a kai ta pua, June tarik 15 ah Lalpa gam ah a la chia ta maw. En ta, a dam sung ah biakin a kai lo hi tha ni leh a kim ahi. Ling sipai um lai, ling sipaite he mai nau, Hill Town ah Hill Townte he nau. Kei pa kha biakin kai absent ngailo ahi. Mi dam thei le ahi bawk a, damlo ti le a nei pua, a hung damlo kei le cancer hi e. Hi chu a thipi ahi ta. Ka va gen um chu, zia kha chu, pa zosia ni kha kidel le ka nop ahi chu. Khatvei hung gen kit leng, Imphal ah kochuam vei ah ka chia. A leng lai kha Upa Kaipau kha local chairman ahi. Upa Kaipau felna tak khat um ahi chu. I chia di ah ka hil masak sek ahi. A leh i chia di hun ah ve di a list a la koi chu. Tu chung ah hotupa hung phat leh ve di ti kha maw, a list a la koi sek ahi chu. Thagau neu khat kan thâk ngai diute kha a la koi sek ahi. A leh zia chung ah kha, a leh, tuni kikhopna koi ve man di ka ti leh, gen ahi chu. A mi gen chu mak ka sak ahi. Biakin ha kai lawi ahi chu. A leh bang a ti a mai ve di maw ka ti leh, a pau thi kipat a biakin kai talo e a ti chu. A pau thi nung biakin kai ta mawng mawng lo, kuan va ko le kai talo e. Bang a ti di ka ti leh, ka pau chutna a la awng ding ahi, ka mu ngam puai ti ahi ti chu. E, zia chu leh, a het thiam, a het khial khat um ahi chu. A phang u de, chi ti, chi ti ka ti ka va tiu ahi. A leh ma kiang ah, nang ka hung ve masak pen u e, ei le kihung a tu a chu biakin kai ding puai maw ka ti. Khama kei biakin kai talo kei ve a ti. Bang a ti em ka ti. La u chutna awng khu mu ngam lo ka hi a ti. Ken leh ka te la het khial ahi. Mipa tamtak biakin ah a chutna ti ding umlo zia zat lai ah, la pau chutna awng tepte thei u chu la vang phat dan la lâk khial ahi maw, la het khial e, la lâk khial e ka ti chu. La lâk khial e ka ti. A hung hethiam chu la man le, talawm hi chu la hung gen leh ka ngaituana kihong ngu ti, hung kisâng ko a ti. Kipat a chu ka um sung sung a biakin kai ta chu maw. Zia nung kha U Kaipau ka dot kit leh, la hung a kipat a kha biakin kai char char a tai ti chu. Zia kha le bang e, i et khial leh chu zia gualpi chu le um thei gut a la hi maw le. Hile ama kiang ka gen chu, pa tamtak biakin ah hi khoi ah chu sek em ti hi a zi a chan leh a tepte thei u hilo. Zia gual pa zia zat um lai ah la vang a phai ka ti chu maw le. Ei chu zia tu leh pa zosia hin i chutna khat hi ti chu, ei chutna mawng i min va tâk ding le lai zang pui le le, la kai mun nak ah a vai ma lam lo, la kai nak le la chutna kha nang chang chang in le chu, la min tâk le ngai lo i chu. A hung sawt lam leh min le he den ta di chu ama chut sek na ti di. Zia gual kha i biakin sung nusia chiat in ka ti chu. Nute le maw, nute ka nu i ta khu chu sek, kei leh ka nu chut sek na he kai chu. Maw le. A chutna pat kha hung ding dok, hung lam sek, hi vel a hung lam dok sek chu le a chutna lam a zuan sek. A chutna ka he, ka pa chutna ka he. Mi lak ah chu ti tak ah va kilâk ko ham ham lote ziak un, ka pa le phan thumna lam deu hun a chu, ka nu le phan thumna lam hun a chu, ama lam hun le chu talu le ei ko. Hile nung lam chu a del ding pua a, zia mun kha a chutnau, a chutnau he kai chu. Ei chu insung kuan kha ni ti hoi. i pa chu sekna, i nu chet chu sekna maw, ka nu ziang a chu sek a, ka pa ziang chu sek ahi. Ta chuleh nu leh pate leh ka chanu ka chapa zia chu sek ahi. Khawvel ah chu um den ding ahi pua, a kinusia khen um sek ahi. Hilele, i biakin ziang ahile i nungcha hi um thei leh, i nung kinusia thei leh maw, zia chu hoi ma mai le ka ti chu. Thakhat a khatvei tawh kikhawm le chu, ka chu sekna ti chu kua'n he lai zang ding maw, kua'n helo ding ahi. Hi chu ziakin tu zan in, kipat zan u hi sak leh thang gam cheng ka hung gen a, sermon le ahi puai tu zan chu. Hile zing hileh, Lalpa'n ama âte chu a hei ti hi, khoi e kihetna mun chu ti hi, hoi den, pate chu leh i kem lai u kha le, hoi teu a chu ka gensa khat um a, ka gensa lo mang tho ka tin, hile pate haw le pa kem a la pangte haw le, a tam thei pen in kimgu hitin, hi chun i kem lai i kihil tau le revise bawl hitin maw, hile chun, pan la leu lo. Kei dan a ka lut lut khan, Edwin khan projector mang de le i ti kai, ken zai mang ngailo ka hi, ka ti. Kei ka mat thei sun chu whiteboard ahi, whiteboard kha tai ti koi hitin aw, whiteboard mang hitin aw, chu whiteboard kha hoi deu in, a diagram tawh bang tawh thu in va kihil u ka nuam a. Chuleh sun lam seminar phat le le tin, i thupi u chuleh Lalpa'n ama âte chu hei ti ahi, le le sak ding de leh Lalpa hete chu kuate hi diu em ti ahi. A topic kha dan a kha khanglai ka hung gen kha na chu i bawn u a ni tho tho in ka he. Lalpa hete chu kuate hi em maw? I kha Lalpa hete umdan, gingtute umdan. Zia kha hoi ten kivel thak in, zia dungzui chun inkhua kha kisutuak thak kit le ni chu, a cham cham e kipâkna um kit mai dei chu. Tu i gam mang zia koi kipâk sek lo chu maw leh, kigam mang, saupipi kigam mang, a gam mang ti chu kile kit hun i het a ngai a. Hi chu tu tawhbang program haw hi i gam mangna pat kile kitna chan hi sek ahi. Hi chu tu zan a hin, hi tau chu va gen hitin aw, Lalpa'n chan chu le maljawl in a pauchapna nei ka. Lalpa lungsiat ding Pathian, tu zan hin hun pha lei pia, hoi tak chan e tin ka pan thei u Lalpa, ka kim ka vêl uh thi leh man, thut thutnate haw a um zing zing a, hile chun tuni mai teu hile Lalpa, i teu bang chun haksatna chitin tang a um a, accident tawh bang tawh, hospital, lungkham tak ah del tawh hiti hi umna gam ahi. Khuti zing lai chun tuni'n ka program gual gual uh kipan thei ding ka um u, zing leh keu thu hilo ahi, nang thu ah ka mu diu, nang ei piak ah ka mu diu bep ahi ziakin, nang lei piakna ka leh ka thu thu ah hilo in, nangma doi ah mang dingin nangma'n ka mau pui a, ei kithupi chiat dingin tin ka hung don u. Hitichun hun mang di zosiate le Lalpa, nangma umpina tawh phat tak ah a tawp chan ka zo theina nangma'n ka mau pui dingin Lal Jesu min in ka don ahi. Amen. A le conductor in hun tawpna lam. Kipak um a, sermon lawk tak mai ngaithau a, Pathian kiang in kipak thu gen ahi. Tu'hin la pute'n Pathian chawihawina dingin la sa i tin u, i sak zaw phat u leh i leng ah Lalbiakna gen in i hun zo i tiu. Hun kipâk um leh hukdamna ni hin. Mabâk tampi ka nei, Khrista sepbâk sêm ding, Lalpa kei guat ta'n, dam lai ni a bei ma hi. Hun a bei deu deu, hun a buai deu deu. Gutak le lemsepna, tuisuagiat a fawn tai. Lalpa thudikna ding, Ka Pau van a um, la min za in um hen, la gam hung tung hen, la doi gual van a min ahi gual un, lei a min le hiu hen. Nisin ka nêk khop a nei pia'n, ka chung ua thil hikhialte ka ngaidam sek gual un, nang le ka hikhialnate a ngaidam in. Thepna nei puilut kinla, gitlo lak in ei hukdam zaw in. Gamte, thilhitheinate, lopinate kumkhua nang a hi. Amen.